Aon rud ag tarlú? Ní dóigh liom go bhfuil aon rud ag tarlú. Ó, sea anois. Féach ar cad. Meas sibh an féidir libh trup trup a chapaillín a rá arís dom? Ní dhéarfaidh tú trup trup a chapaillín. Nach bhfuil amhrán ar bith fágtha? Níl amhrán eile. Má deir tú amhrán amháin eile, tugann Brian 10 cent do pháistí a chanann amhrán. 10 cent an duine. Faraor, 10 cent Meiriceánach a thiúrfaidh mé daoibh. Abair leat mar sin! Laethanta na seachtaine. Abair sin arís. Abair sin arís. Cad é? Tusa agus Con. Cad é an t-amhrán? Cad é Con? Cén ceann? Sin Phádraig? Níl sé sin ar eolas agam. Ó, b'aoibhinn liom sin a chloisteáil. Ó, bheirt agaibh. Alright then, mar níl sé agamsa. Cad é an tús atá leis? Le Pádraig. Nó níl sé ar eolas agam mar sin má tá tú chun é a rá, beidh ort é a rá amach. Hmm. Ó, caithfidh tú an 10 cent a thuilleadh. Hmm. Tá sé ag iarraidh smaoineamh ar amhrán gearr. Laethanta na seachtaine. Laethanta na seachtaine! Cad é abair amach, eh? Wow! Agus, agus ar fhoghlaim sibh amhrán ar bith san naíonra? Tá mise, tá mise ag iarraidh smaoineamh ar amhrán deas ón naíonra ach níl fhios agam an bhfuil sé ar eolas agaibh. Ar chuala sibh an t-amhrán seo riamh? Tá duine ag an doras, bing bong, bing bong. Ar chuala tú sin ariamh? Ar chuala? Níor chuala. Ó, is maith liom an ceann sin. Céard eile anois? Aoife! Aoife, an ndéarfaidh tú amhrán dúinn? Lig, lig di labhairt, lig di labhairt. Cén ceann? Cabhraigh léi, Róisín, bí go breá, cabhraigh léi. Ó, Nollaig Bhútaí. Ó, seo, seo, seo ceann an-dheas. Aithneoidh mé seo. Súil é seo. Réidh? Aoife, mise agus tusa agus tiocfaidh gach duine eile isteach. Réidh? Yeah, agus Róisín. Réidh? Cas timpeall, caithfidh tú casadh timpeall chun é a chanadh. Ó, ní bhfaighidh tú 10 cent gan chasadh timpeall. An bheirt agaibhse, an ea? Bhfuil tú chun, bhfuil tú chun cabhrú léi? Haon. Dúirt mise laethanta seachtaine roimh an amhrán. Dúirt tú, ach tá tú chun cabhrú le hAoife an ceann seo a chasadh mar Ná habair gur féidir le Aoife laethanta na seachtaine a rá freisin. Ó, ceann eile, ceann, ceann faoi. An féidir leat laethanta na seachtaine a chéanna? Ceann eile. Réidh? Haon, dó, trí. Tá Nollaig a linn, tá áthas mór san aer, tá sneachta geal ar dóigh ins an spéir, tá muid ag dul le sona is tá na stocaí réidh, tá San Nioclás ag teacht anois anuas an simléar, Ó, bualadh bos, Bualadh bos, bualadh bos go léir, Tá San Nioclás ag teacht anois anuas an simléar. Ó, bualadh bos, bualadh bos, bualadh bos go léir, Tá San Nioclás ag teacht anois anuas an simléar. Ó, bhí sin go hálainn. Tá súil agaibhse an-chliste go deo. Cén fáth go raibh chanadh sin ag an am seo? Sea. Cén uair a chanann tú an t-amhrán sin? Sa Nollaig. Ag an Nollaig. Ag an Nollaig. Ceann eile. Ceann amháin. Ná habair é, bhfuil? Ach níl sé, abair amach é Conall má tá sé agat mar nach bhfuil sé ar eolas agamsa ná ag Brian ná ag Fachtna. Níl sé agam ag do bhfuil. Bhuel, bhfuil píosa beag de ar eolas agat? Is agamsa gach uile ceann is fuair mé sa rang é. Cad é? Conas mar a thosaíonn sé? Cén tosaigh? Seo. Ní chloiseann tú. Abair amach. Abair leat. Haon, dó, Ach tá sé an an en tá sé ceann beag. Ceann beag. Maith liom ceann beag. Sin a cheart. Maith liom ceann beag. Dó, trí. Ach abair, ach déan é! Stop ag caint. Haon, dó. Tosnaigh, tosnaigh, tosnaigh. Haon, dó, trí. Wow, sin ceann an-ghearr. Ní róghearr, b'fhéidir. Cad é an ceann seo agat a rá? Sé dearmad agat? Níl. Céard is ainm dó? Cé? Tá sé tá ainm tá sé Lá 'le Pádraig. Lá 'le Pádraig, ná? Ó. Níl sé chun é cheana mar sin stopfaidh muid ag caint. Sea, ní dhéanfaidh muid caint níos mó. An ceann eile. Tá 10 cent tuillte ag.